मैं तुमसे शादी करना चाहती हूँ, जल्दी बोलो, हाँ या ना? ना, मैं शादी नहीं कर सकता, तुमसे शादी करेगा बर्बाद हो जाएगा, नहीं करेगा। Si, bwrwi ma thojai, saksa bwrwi ma khokha, boro darna bai khiko de. Iko nai de mwkhra daroni tomung chamung. Nwma nwpha hai khe de phwrwng, tongra de nwma nwpha mo hai khe bai rohormai de nai to. Omo hai kwrwi de, na dui number hai de, ha? तुझे अक्कल है? तू क्या बोल रही है? Mano, omo ma jagra 6 number juta thepai aka haram jata. So, tomung slai de mo hai tomung. Se hello bai song khe joto lamsuka ani YouTube channel o khe bahai to bai kha khaino kaha kwrwng to tongmai na khe no to title thumbnail nugui sai tini video tuma bai na. Chwla twtwi je hijra taini video se swnabui upload khainai rwna bagwi chwng kisa misa kok salainai. Hwnkhe bai sa video chaya khe swkang please subscribe kha lai di nini rang bwthai ya nini puisa bwthai ya hwnkhe phaidi bisi kok salai video dige thanglai sinai. Bo manwi sadi dakha hwnkhe rest kwrwi, paikha hwnkhe haino tongo, kisa comment o sabai di dol dol rok. Mwkhang se naisidi, mwkhang yongphang mwkhang khlaiwi, nini tolani se, ha, kho da sokhe, boni interest ta, sai da man, waisa dakha hwnkhe, doi sokok maya, boni interest, mendra cha. Uma bwrwi he naima chwla sibla sa. Iko iko naile, boni mwkhang se sitra mani. Iko naidi baya song, borok hai borokni bagwi ni chwng hai chwla rok man sorman thang ta social media o. Tei tang sasnai ba, nwma nwpha rok hijra khe de pai roho, na lwi gwnang khe de pai roho, comment khai sadi do ani video nugui tongo hamane, buji kha de, je bono sinui tongnai, sadi chwla de bwrwi. Yang khna di, nini lwi tongo hamane, chini oro phai di, lwi ta sogwi nono ta khung sipak rok thepai rok gani, tar pore bwrwi rok kha di do. Buko sa thachmu, thachmu kora bwthai rok kwrwi bwlai sa noni kha jabo ba, 2 number si thepa bai. Norok hai borok no tongo. Nirok no 6 number juta mwkhango thepa nango busi kha de, he? Norok hai borok ba bwrwi hinkhe jat, ta sajnai ba. Hai ga. Wngjaknai borok se bwlasa. Phaidi bisi kok sala liya hijra rokni mwkhang no naima liya. Hey, nini tolani manwi ter tong sala. Omo rajwngma le. Omorok ba jar musuk se bwla, jesa phano hwnsi di social media go phaiwi rwngna jang liya. Nirok no le korai sipak rok thepa ga nang do. Ang khe bwla no mayung bwlwi rok thepa thai te no no dom ke sosong phai. Ni tei tang sasnai ba. No bwrwi wngla hai khe cha sipak si phalnai sipak sipak. Mem raja. Bwrwi okha musu jang langma. Khe khaile sidi. Ani lwikhumu rokno thepa bui kwpalo sil phai. Mokol bai thang bai ano no khele abuk se ma ronai. E musuk, no lachiya de kisa phano noni omo hai kwrwi de ha? Lita twi nai nai lita twi ani. Nwma no phapai rok omo kwrwi de omo hai khe. Ang no dai na phika. Bwrwi rokni manwi bahai bo si si noni saksa no omo hai tongo khakra omo hai tongo. Tongra. Nini saksa ko bwrwi ni manwi omo hai khe tongwi kha kana naidi bahai khe sa. Hai khe khaijak musu ben raja haram jati. Hwnkhe nwng posu nwng susi sui mwkhra buri. मैं तुमसे शादी करना चाहती हूँ, जल्दी बोलो हाँ या ना। ना, मैं तुमसे शादी नहीं कर सकता, तुमसे शादी करके मेरा लौंडा भी नहीं करेगा, थक। बाय। चल भाग, बस नहीं चाहिए तुमको। Iko naidi motok jaknai bwrwi rokno. Thank you. Nang ba jat buma buphano mwkhang swbainai sing se bwla. Hwnla khe hwnla chaliya, sana khe sana chaliya. Haram jati. Tong thok oro khoksa trong phunukgwi no no. O so motok la hai khe. Khe khaidi. Lokta nunga rogo thangwi. Tong thokma riyok sarogwi sajama ronai no hai borok no no chwng. Kosto ma ronai, lachiya de kisa pha. A few moments later. Hwnkhe bai song tini video second part lai sinai. Bahai jakhe tini video comment khai salai de, like lai de ta. Share khailai di, rang bwthai ya, puisa bwthai ya. Hwnkhe phaidi, tini video second mwthak sinai si.